Saluton carai, kai bonvenon al nuovo episodio. Mi havas multon por diri hodio, vido mi. Ni tu iras alla medito por con mediti. Resto con ni, con medito con ni, dankon. Saluton kai bonvenon a nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi el tiron el letero sendita al Teofil Kar, la unua profesia lingvisto de Esperanto fakte. En 1905, tre grava jaro. Mi legas el pagio 537. Pri tiu ĉi temo mi volus multe paroli. Mi volus consili giadi con multae plei spertae esperantistoi. Mi volus esprimi mian opinion, audi la opinioin cae consiloin de aliai. Conforme al tio, shangi mian proiecton, au peti, che aliai personoi elaboru aliain pli bonain proiectoin cotopo. Sed, bedaurinde, mi venis alla convinco che ciu tranquilla cae sen partia consiligiado estas ne ebla. E la lettero del signoro de Bo mi vidas tre bone che li tutte ne desiras ec coni mian proiecton, nec pripensi audoni ia in consilo in, sed iam antaue decidis per ciui fortoi contro batali contro cia organizo, cia ain gi estos. Carai, citiu estas uno e la plei malfacilai letteroi ciuin Zamenhof scribis en sia tuta vivo, mi pensas. Char temas pri la tiel nomata Judaso, tiu tempe tio estas signoro de Bo, de Beaufort, la homo ciu devintus defendi Esperanton cae finfine promociis idon. Sed se ni ne consideras la historian fonon, ni povas vidi che Zamenhof bone bildigas la desiron, la volon, paroli, consili giadi, li diris, consiligi, ni dirintus hodio, con asperta e esperantisto e por plibonigi deon, por trovi novan proiecton, sed se nestas la volo, esti cune, circa u tablo, por interchangi ideoin, ne eblas consiligi unu cun la lia. Do, calcfoie, oni devas accepti che niai desiroi simple ne realigias, cae adaptigi, cae shangi strategion, se la proiecto au afero valoras la penon. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen sen fine.